Hrơi mơ̆ tơyŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi Khua tal 22, amăng thun đăo 3C, ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 14, glông 1 truh tui glông 7 truh pơ 14. Yêsu Khua mŭt ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng amăng sang sa čô khua ƀing Pơčơlah amăng hrơi Sabat. Gơñu krăp lăng sŭ Ñu. Yêsu Khua ruai sa tơlơi mơtô kơ ƀing tuai ƀơ̆ng huă, yua kơ Ñu ƀuh hiư̆m gơñu ruah mă anih dŏ gah ngŏ. Ñu laĭ kơ gơñu: Lơm arăng jak ih mŭt ƀơ̆ng huă pơ dŏ ung mô̆, ih anăm dŏ mơtam ƀơi gah ngŏ, huĭ dah hmâo pô arăng jak laih yôm hloh kơ ih. Anŭn pô jak laih ih rai laĭ kơ ih: Brơi bĕ anih kơ pô anai. Hăng lơm anŭn ih amra jel ƀô̆ mơta nao dŏ gah yŭ. Samơ̆ lơm arăng jak ih, ih nao bĕ dŏ gah yŭ, đah mơ̆ lơm pô jak laih ih rai laĭ hăng ih: Ơ jang, nao dŏ bĕ gah ngŏ. Lơm anŭn ih amra ư-ang ƀơi anăp abih bang ƀing pô ƀơ̆ng huă tôm ih. Yua kơ hlơi yŏng đĭ ñu pô amra trŭn, hlơi pơtrŭn ñu pô amra đĭ. Yêsu Khua laĭ mơ̆n kơ pô jak laih Ñu: Lơm ih pơkra ƀơ̆ng huă hrơi ƀơ̆ng ƀôdah tlam, anăm jak ôh gơyut gơyâo ih, adơi ayŏng gŏp djuai ih, ƀôdah ƀing gŏp pơdrŏng, huĭ dah gơñu jak glaĭ ih dơ̆ng hăng pơglaĭ kơ ih. Samơ̆ lơm ih brơi ƀơ̆ng huă, ih jak bĕ ƀing ƀun rin rơwen rơwo, čô tơkai bum mơta, hăng ih amra mơyŭn mơak, yua kơ gơñu ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt pơglaĭ kơ ih ôh. Kơyua dah amra pơglaĭ kơ ih lơm ƀing pô tơpă hơdip glaĭ. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hră hiăp Adai amăng hrơi Khua anai pơtô brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua pơtô brơi kơ ta tơlơi hiam biă mă. Ñu laĭ: Hlơi yŏng đĭ ñu pô amra trŭn. Anŭn yơh abih bang ƀing ta, ană mơnuih soh sat ƀơi anăp Khua, ta thâo pơtrŭn pô. Samơ̆ Khua Yang Adai yŏng đĭ brơi kơ ta hmâo tơlơi pơpŭ. Anŭn yơh Ñu yua sa tơlơi mơtô lơm pơtô brơi ƀing ta thâo pơtrŭn pô ƀơi anăp Khua Yang Adai, ƀơi anăp arăng. Ta hmâo pran gưt kơ Khua Yang Adai, ta ƀu ngă ang ôh, samơ̆ ta thâo pơtrŭn nanao. Anŭn yơh Yêsu Khua pơtô brơi ta thâo pơtrŭn ta pô amăng tơlơi hơdip ta. Samơ̆ ta tŭ tơlơi pơpŭ, Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ta. Anăm ngă ang ôh, samơ̆ ta thâo pơtrŭn pô. Ta hmâo pran gưt, ta hmâo pran khăp kơ Khua Yang Adai, Khua Yang Yêsu. Ta thâo bruă ta ngă, ta thâo bruă hiam ta ngă nanao. Anŭn yơh Yêsu Khua Ñu laĭ: Thâo răng yôm bruă iâu jak ƀing ƀun rin amăng bruă jơnum prŏng, amăng bruă mơak prŏng. Ta hmâo pran gưt kơ Yêsu Khua, ta amra ngă tui hiăp Yêsu Khua pơtô ƀing ta rơngai. Kơ brơi kơ Yêsu Khua gum djru brơi ta nanao, samơ̆ brơi kơ ta thâo pơtrŭn pô nanao. Yua kơ Yêsu Khua pơtrŭn pô Ñu, Ñu pô yơh nanao. Anŭn yơh ta tui Yêsu Khua amăng bruă ta ngă, amăng hmâo tơlơi pơpŭ, tơlơi mơak kơ ta. Brơi kơ Yêsu Khua gum djru ƀing ta nanao. Amĭ Maria, Ơi Mơyang Yôsep, gum djru ƀing ta nanao mơ̆n. Bơni Khua Yang.